mayam gi fan mang badu di manipur gi oina la ko fan di mang ra ju dum yare khalam gani odi yara ga dum ju governor da kanu wanom bi ra ga hayeng si election notice jung thon bi ona di edo committee gi de boy di ai appeal bu tong nim ni di athu matam thon no bi do hai di election to hola je ka hai bu do ar moi no bu to ni ni moi da dum wanom bi odi moi di thiru wa wanom mi gi se na ga di hai di praja mayam gi mang ga do bu du moi di khangdre ba ko ado tawri ba pot mayam jing do loina mak moi ju moi gi kanom de le ram gani moi khalau de abi sawai wani ado mayam na khalau de na saw du da akhoi ju kaim kai de akhoi kaim saw le te narega da focus tawra ga hoi administrative committee wa bujuna te 15 finance da kanu da focus tawra ga hoi administrative committee wai de aduga tawbado bu phatte hariba nakhoina mayam na akhoi edo committee mayam jingna हानगी चीफ मिनिस्टर पल्लगा ngangaga akhoi ji machum chaba adune dana ga mamangi kano daga impact tv da yaw gibudo adum kitang nongai tabagi adum du leibu du wani aduna machum chagera charoi gera hanagi former chief minister phatte phayen harido government duna akhoi ji tawdoba yadi haina local body mapang kalandaba yadi na khallaga akhoi administrative committee hapamido hapapusina maram morakandani ngasi okona discussion da phamaga khoina naina jaraga sumaina mayam da sumaina pirami sumaina pasala alami sumai tori ja administrative committee do semragadi laksula o pesa ju phangoi aduna maram orakanda akhoi gi di BJP gi aibelite congress gi belite congress na pale cha mane aman pale mayam da pesa phangan baduni adubo edo committee na sumai toraga marakta loisalakpa sumaina toraga akhoi gi adune dan haibu ju kaisu ka belite adu moina ju yaragadi edo committee na ju amkasu appeal chapio krai de no governor da sakera kamai to ge am thuni election to biyo na hai biyo election ni pak to wa di leite noine to ning to bu jaru ko ar khoine to ge hayeng to ge su ya ga dum na te ba ji adu am sap sabim de la khine tu to ning e mayam noine to ning election noina to ning e po to khu ji to ning e adu ga mang ga do bu paisa du di akhoi gi khungam gi ni akhoi gi kano vote lepning ba gi aduga akhoi gi lekai khungam do chakol oi du dani aduna chakol na bagi khona bada mayam na zu manipur gi praja mayam na lariba akhoi gi administrative committee na adubok to birame ha badu di masa gi dum hayeng hangchit gi dum kari gumba administrative committee je maina dissolve to re ha matam ta mo khoi da harau lamba oi di numit kontra ni suba loi gre hariba numit ifuni pangandai ni akhoi chakau bugi mamang da akhoi numit 40 target tawrini aro financial mark tan akhoi 64 men de sakidaini helagadi akhoi financial mark tra akhoi 80 90 target tawdaini haibagi ma akhoi na mayam commitment piramado adu kitang nungai tabagi wani aduga sida election nei jidi dum thengnabada kanu tawgodoni aduga akhoi gi marak tazu makhoi gi mi mayam adum oibadum yauri double stand to bosum yawi dum hojik se uja ni adopta su yawa administrative committee yawa badum yawa bosum lei haidi kari no phamba sauna pubusu dum mai adak sagu oidum yawa lei adu kai sidi BJP gi haba leite congress gi haba leite boko sidi manipur phumba gi ne ba sidi aduna akhoi di mayam da kana bu phangan bodo adu wani aduna edo committee na tawri poto akhoi ju yare welcome tore thengai nam tare noi akhoi election tengna tare noi panchayat thengna bodo kana ka ba moi ka ba yeng na tare aduga tawbodo bu marak ta telaba matam du da akhoi na tawrim bi mayam du di khudimak na administrative committee khalami du di mamang da le government du na akhoi ji administrative committee sema bani na committee du na piram administrative committee na piram welfare mayam du di madu di isa ge do committee gi panchayat ta le ba praja mayam jing do madu na di kawramoi aduga edo committee du na huji akhoi lokthokre aduni da ne hairam matu de paisa phangak ta matum na di praja mayam jingna edo committee ta taina bigadam ni ko masimdi injambiu okay za thank you so much ko gi high court na all of a sudden ngarang thonglak ba kanu si order si rai si masi ojai gi meeting da karam haina ubi habado han bi kuna thambiu kamai lobiu za masi ahan bada akhoi gi kanu na ngarang je honorable high court na akhoi gi administrative or administrator asi akhoi kanu tawbagi matam sangna dagi akhoi appeal chalaga lakpachi da akhoi gi kanu je hanagi edo committee hai tare ko edo committee ga aduga akhoi gi nauna khalapa akhoi gi mamang le ram government sina mu khala iba akhoi administrative si tawdaba yade haibadi arthadi kari no arkan jiga kanoni masi ta sena rakanda party gi wafum natabida akhoi gi high court na tholaiba order ji masi yam fajai adu akhoi administrative committee de leriba akhoi gi 161 pradhan aduga 61 laiba akhoi jila parishad se akhoi total 220 ga tuja masina yamna akhoina yam harau ja baitare haidi high court na election ma tawgadabani na rai tare ji masi yam phayeba amrom dadi tawbadabu akhoina huji leriba
election je tawdana tadana akhoi manipur state ki law and order gi situation gi adu gi da gi leriba mayam ji government tormi mayam ji masi tasengna appeal chalai basi kuira pasi akhoi 2023 gi mamang de election akhoi gi irang lakri mamang de gi dum tawra la ba ta adu mamang gi tam je akhoi gi 5 manipur general panchayat election je kanoda october gi kanoda loigre 22 gi october si loigre adu loigre matung sida noma phawo hen laga akhoi gi kano jidi election ji sahi manga magi magi tam du leibnina hendaraga di puba ya dabanina lairiba local body sing asi akhoi gi manipur state ki oina lairiba mayam sing asi local body si hingdabadi ya dabani chalai dabadi ya dabanina government gi lairiba is officer khangde any kano gumba officer brigade ta lairiba mayam sing moi makhoi jina local body ji hingdaba ya dia habagi matungina government da che thari ne ba government che tharabu matam dirdi masi piba ya bam sum piba ya dabra haibadu yengna na huna ru matam dirdi akhoi gi kano da akhoi gi kano cabinet decision je akhoi gi 0201 2023 da lawgiba cabinet decision asida yengna raba matungda panchayat ki magi leriba akhoi gi panchayati raj act 1994 gi makha chida akhoi gi si saibauka administrative or administrator haibaji gi matung ina government jina masi tawba yai natraga tawba yadi haibaji khangaba matungda akhoi da madugi notice tholaba matungda akhoi gi kano je district wise leriba akhoi gi RDNPR gi leriba joint secretary le myam jing loin orders tho matungda administrative or administrator khallada bani haibagi kano ji loina mak ayamba hanagi 2017 da dagi puraga 2022 do logiba akhoi elected myam jing ja sizu loina mo yauraga akhoi gi kano ji openly oina akhoi gi deputy commissioner my district oina akhoi notice tho matungda my form fill up submit tawdana ad last date pi dana khotana tawraga mayam ama akhoi ji loi tongnari nga tungda ne ba aduda akhoina yamna nungai tabamna unfortunately akhoi gi honorable kano na high court na tholopa kamai tha torgi manungda election tawro haibudum akhoi du adumadi akhoi kem kai lete loi tawrosum chamana residi akhoi ju we are ready to fight election dum yare akhoi ju dum ko tawbadabu ngasai gi akhoi da praja mayam manipur da lei praja mipung khuding makta akhoi gi oi hogdaba kambu jing na misguide to ba ma yawbaje masidi ngasi gi kano je akhoi gi discussion ji radi yamna akhoi gi opportunity ma haitare ne ngai haidi moi ni ngarang high court la thokra matung da hane edo committee oraga ju moi di dum famdana khotana aduni adane haiba mayam haigre adu moi ga akhoi ga uji aduni adane haiba gi mathok ta kaim ta de tawbadabu election tawdringi mamang da administrative or administrator khanna na bine da district wise oina akhoi gi notice thokraba matung da khalaudriba kambu je siju moi ju adum form thajali ne ba form my deputy commissioner my jila parishad ki wera panchayat ward member wagera panchayat ki hojin administrative or apne chairperson pradhan my lai oi lai nga tang ne ba thajane nga tang ne khalau da ba yaw bu du khak gi wane ba tongnari ba pose adu khalauri ba kambu ji ju tasing naraga di akhoi gi mamang da palami ba laingak sina BJP government gi akhoi gi cabinet decision logi ba sina maram moraganda akhoi ji sine haraga magi khudak ta magi pocket gi lokthoga administrative committee thokpa na te ba magi as per rule amadu matungina tawri ne ba adugi matungina bu tawdana bu akhoi na ekta administrative committee da hapage akhoi na DC da chalaga natraga na adura chalaga haiba ya ba ponate edo committee khalaudri ba kambu ji ju moi ju cha manai moi ju manipur gi cha manai moi ju moi na tawdei ju local body gi ni akhoi administrative committee na piri welfare mayam siju sa mane manaba antang ne ba ado moin oigani moin oiro habadu gi wari ne ba adubo tasengna election je sahi manga gi tam je hek loi hraba matungda makhoina makhata na puthagani haiba taragadi adugi rule ju makhoina ju puthok pujung am de bu sengna ragadi hojiki edo committee ju puthok pujung am de ba ngamda dana bu akhoi gi administrative committee je ahan ba 2000 sigi kanoji da march ki tang kanoji da phong ba ji 24 gi phong ba se sigi mamang da ahan ba order ma thu me ba order je musana ba yaro hena mu tawra am kakthali ne ba aru ani suba kano ne administrative committee ne ba khali ji aduna hoji sahi amaga makhai mukti akhoi je pureng khala je pure hoji akhoi je aru puri ma mayam je makhoina tawri je high court ta appeal chalaba matungda akhoina ngamme haraga akhoi je moigi kano je high court na mu order tho matungda akhoi je the term of the administrative committee for both gram panchayat and jila parishad will be for a period till the notification of 6th January Panchayat election as issued by the State Election Commission and akhoi notice thokrabane ba khoida adu itaragadi makhoi somda loraba matung moi Supreme Court tong chaluri ne ba Supreme Court tong moi tawba ya moi mu tawre tawro matung jida akhoi state ki oina lariba state government na tawba tha ba ya ba mu thare adu matung da moi ji last Supreme Court na mu
हाइरिबा सिदी नखोगी स्टेट की मैटर नि अदुना सिदी डिस्पोज तौरे ना थादरगा सोमदा लोइसलोने थारप पोने बगो अदुबो खंगौदना ngarang je August ki tang kun mapan da yamna kanu nungai ba manang sa ki election tobiro haibagi ama haibadu madi akhoi di yam thagale du madi yam pare ar tobadu bu hujik lai riba phibam jida magi panchayat lai riba sing da kitang kari kaino haibadu nungai toba natragan adu toba da tobagi haima kari gumba ma tawai administrative committee de leite adubu akhoi di खालम बिसे कनान ऑर्डर थोपनो है मतम दा खोदि मा बाई डिप्यूटी कमिश्नर मा डिस्ट्रिक्ट वाइज की वेना इम्फाल इस थोबा तो मा बाई डिस्ट्रिक्ट तरु की तारिने को होय बेली तरु की जे लेरिबो पोसिंग मोइना थोपो ऑर्डर ने ना ngarang high court na thola ga ju akhoi gi di deputy commissioner na hariba administrative committee je akhoi mars thoki bo kambu je masi dissolve tore haibam di hairak khini ba khoi to ko haidi high court na government high grab ne na government na mu mai kanu lakse gi do pone ba adu bo gi marak sida akhoi da kitang samam na ba leiba wani aduga administrative committee na pirami ba kanu dudi mamang do palami ba uji kanu pia lai ga ju BJP government jina mo khoi gi pocket tagi puthorokpaga mai pirambani habadumadi madum suai hayaningre makoina semami duju local body gi yenga praja mayam gi yenga administrative committee je local body jam darkar oi masi tawdoba yadi han ka semami ne ba adu yahoda ba kambu duju makoi ju form thajalini samana ma tangani makoi gi marak tu party have like sirdi congress have BJP karim like sirdi adu khaludo ba kambu duju khalodre adu khalori ba kambu duna kanoge manipur gi damuta kano praja mayam job card khang any level flagship program si kano scheme la puma ji loina ma akhoi di loina welfare loi piri dana ko aduna hosik lai ba film ji kitang akhoi de ju samam na ba khara lai aduna I second round da mai mata okay oja thank you so much hairi ba matam sida tawdunge gi tenure matam se administrative akhoi adopt administration khala kanda administrator khala kanda kari thabak thorom sing pakhat ke masung makoi na rong ki ba role sing habdi matang ani su da lak tege aduga akhoi gi ahan ba gi sta akhoi keno da so ngasai gi verdict se supreme court gi lakadra kaina koi rang se horak padagi akhang khai map sum phongdok na ba khana ba sudum lai kimno jan chu pan bi ki bedo ado hauji ki sigi wafam se lae aduga thogla iba order simakti judgment sidi yam phai welcome to have ne adubo manung sida akhoi gi chayet na bai lai khai ta da ba lai ba sing sigi matang gi da khajik tang questionable be wafam dino jan thambi se dukai second round da ma du ku ne jan tan ja da mu lak jege oja sigi matang gi da akhoi gi representative anata ba election to dringai matam seida administrative committee na governance salai raga lae sigi matam sida manung sida haiba tare sida gi da theng na ba kudong cha ba masung karamba mawong da chalai ba gi ha ba do thambi oja दुदने ngasai akhoi ge zaimrana jo akhoi jabi sona haigi wari sing ngasai ge akhoi gi marak sida akhoi ge high court na ji right tar bani na akhoi ji kanu je loina mak dissolve tore na tra kana sima tore ha bagi amadi laigrani laiba sida akhoi ji notice amadi soi phangini ba akhoi de ngasai gi kanu gi personal file oni di loina ma kanu chalakhini ba ko adu marak sida akhoi ji hojik ngasai gi zaimrana hairu mak supplement to woni ngasai kamai to ge na akhoi gi job card ki system jida mayam da akhoi na job card ki lamai gi panchayat district wise le ministry na akhoi gi hangtak 25 26 ki oi praise hangtak mandate 64 mandates hai tare na ko target se ministry ne pire je adu da gi de masi gi manung ji da magi le riba panchayat ki magi loina mak semba saba loi lor matung ji da hojik tha taruk ki manung election tawgada bani hai gi telaba matam tha hum oi mari bai aduga hojik le riba situation jena da election tawbam su tawda bai de mai governing mo kanu oi jare adu marak sida representative oigadabo mi je masi anywhere kanu tagi bazar mayon tagi urban area ti samu ngode mi ji pharaga naksi joka si manang kanu to monitor to hai pasung ngam godo na te ba hojike akoi ge administrative committee da khali ba anau ba yaw ba ari ba mayam su yawri ba sida ari ba mayam su yawri anau ba mayam su yawri sama phuma thoida yamna singye sin ma da ai go wa kan di ni phu yang khai de mai ne hen silam dong man di hana 161 kanu le pradha le ar 61 kanu jp le side yam yam dong man di sani ga kun ga ni thui sida yam dra ba sama ga marfu mukti hana gi ari ba dum oram gani ba je ojabi so ma je sapome ga gi hanta ga ta mani rikso mi e world cup phang le rin si ma sahi ani loi gra bani ar ujilai ma ari bani ar akhoi gi semai kendra de ju mari adum manga gi manung de mari ma adum ari ba dum oi adu da gi di hojik le riba program mayam sing je kanana monitor tawgo dai no matan da samung khong da leiba mi no pharaga sigi energy ski na tra kana any flagship program la bod masi ma monitor taw ma suya roi ba sigi matang ji da ngam moi ba si je kamai ngam dai no matam da sunga ngam moi masi je aduna akhoi gi wakal di praja mayam da mamang gi government fatte haigara aduga pocket gi lokthue ha ba je madi edo committee na khangbi da ba mana
pocket ke lokthue haba masigi kanoze administrative committee ne haba je masi yam prajada misguide to gonu sima kari no haba matamda nasa nasa gi edo committee na lariba thopuri ba mayam jing do moi masa masa jing je makhoi ju oina na bagi damakta notification thopui matung ina makhoi ju administrative committee je moi ju che thajan ma tang ni puran na la da to ba thaba matan na ti masigi tabak se aduda party की अदु की अदा की पुशन में मथौ जुता दी बीजेपी ने वगैरह कांग्रेस ने वगैरह मणिपुर तो लरिबा प्रजा मयाम की मैंडेट मयाम जॉब कार्ड की पैसा मयाम निजा फंगन बाई बचे मसी मयाम की मथौनी अदु मयाम की मथौ दुरो ओइबना मरम मोरकांदा अखोई की बीजेपी गवर्नमेंट आइबा कांग्रेस आइबा अदु अता काई मेते बीजेपी गवर्नमेंट सेमा मिदुजु लोकल बॉडी मयाम की लरिबा प्रजा मयाम जॉब कार्ड होल्डर मयाम सिंग लत्रका लरिबा प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण प्लस काइन लरिबा अदुदगी दी कनो लरि 15 फाइनेंस कमीशन की अदुदगी मयाम लरिबा सिंगजे मदु पिरमिदुजु बीजेपी ना वखन तादबा नत्र गवर्नमेंट ना वखन तादबो तारगदी हुजिकी कनो दुजु सेमम दबजु यायबा एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी सेमम दबजु यायबा अरो हुजिकी दी सेममिदुदी मयाम कानरी नेबा हुजिक कानरी बसे अदुगी मति लोय कानरी गातंगदनी अदुना मसी तसेंगना हुजिक लरिबा कमिटी जी मरक्ता कनाना तौगदैबनो हाइबदु मतिंग साइ ओखोय सफम लेका वजा बिसोन थंबिग्रे मदुरी तसेंगना गवर्नमेंट सिना अथु मतम सेंबिरगदी होजिक मरक्की अखोयगी कनो मिनिस्ट्री ना अखोयदा 64 मैंडेज पिरपजिदा स्टेट की ओइनदी होजि 20 डेज सि नुमि कुन्नी हाने थबक सुगदबने हाइरे नुमि कुन्नी जे सुबो नुमि 10 चप यावरि नुमि 9 चप यावनरि होजिक माइ माइ ब्लॉक लेबसिंगजे अरु ब्लॉक लेबसिन नुमि 9 चप 3 चप यावरि ऑफिशियल जु गाउदैने बुजिकसे हाई कोर्ट की दुबो मु थुगारागा मुचलुरदे मुजु करी कनोदु अमु पनिशमेंट पीगे देरे मुजु कीरपसु याय आजा अखोय जु माहि देनि नोइना मु ऑर्डर थोपि बने नोइना ऑर्डर थोलत्रि बौदे अखोय दे मु पाइ गे देनि माहि लैदोइनि का आरो मेंबर जु गाउनि जोका सु गाउनि आरो सावगदे कना नोइ तारागदे अखोय एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी दे सावरोयबा एदो कमिटी दुनि मोइनो सावदैजे पैसा फंगनदबदि नोइने हायरकदोइनेबा मयामबु लाइरबगि दमक्ता मिनिस्ट्री न पिथरैबा अखोय एमजी नरेगा फजाग्रबा स्कीम जे एमजी नरेगा खक्तगी स्कीम दुदा अखोय फोकस तौरगा अखोय एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी ओबिदि नतिको तौबदबु मणिपुर लरिबा अखोय पीपल्स मयाम की खलगा मिनिस्ट्री न पिरैबा मरक्सी की टाइमिंग तंजा याम सादबदो तंजा सादबसिदा गवर्नमेंट हुजिक लरिबा पीआर मनुंगसिदा मखोयना फजना सेंबिरगा अथु मतम तौबिरगदि मदुमसु याम फारे तौसु तौगंदेबा करिगिनो रगांदा यातु लाएगा लाक्ते स्टाफ लाएगा लाक्ते याम तौगलेबा पीआर मनुंगसिजो अस स्टाफ कसे म कनरजाने एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी खलीगा से अखोय पारिगा से एदो कमिटी नोय मायाम खंगदबा मना नोयना दि अतु हरावरमने अदुने दाने का खलम बजाय अखोय ओइनिंग बजा नत्रे करिगिनो रगा नोयना ओहनिंग दबतो अदुगी मता अखोय नमु सोय ओइनिंद्रे करिगिनो रगा याम ट्रांसपेरेंसी ओइदे बुजि कनो कनो ऑफिशियल कनो जिंगजे अदुन अमगा नोयदि बोर्ड ले पकपनी अदुने अतानी नोयने खलकपनी अदुने दाने का बजि अखोय दुजु एकता यामना कनो तोबोगी फिल्म द लेबा अदु सपुदी संवालें मानरगा लंबा लंबा थिंगाइनर हा भोट कारगा लाई घुमनरगा मोइगना करीगिदो खंगदे मोइना लाई हुपिदो करम ग्राउंड हुपिनु खंगदे मोइगिदुना माइथीबगी उपिरे नत्रा अखोय करे कनु ज्ञान थाद्रे अदु सपुदे अखोयदि था तरुसे तौबिरो मो थेंगाइनरगे लाई हुपग डीसी दे सर्टिफिकेट पालागा थेंगाइनर ऑफिशियल दु किता अखोयदे रिगा तौगदो मालेबा एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी खल्ले का आइबदुदि ऑफिस काइसिन मरो स्टाफ सिंग मरो मनान मम कन मने अखोयदि काइम काइद्रे ओइद्रजु आरे लौथोगे जो लौथो केम चमना यहोगिदि तौगदबो एदो कमिटी खंगदे अमग खंगदे मयामना खंगदबमना मणिपुर की प्रजा मयाम कम थेंग वानरब मतमदा युम याम वानरब मतमजे खुंगंजिंग की चौखत तौरांगे लाइव फ्लेक्सिब प्रोग्राम मयाम थादरबजे मसिगी डिले तौगिनी हाइबगी दमक्ता अखोयन खितंग नुंगांग पोक्सबय वानी अदुबु लाना मयामदा प्रजादा बीजेपी की कनो कइना पॉकेटगी लौथो खलंबा एडमिनिस्ट्रेटिव कांबुदो नोंगाग्रे का हाइबगा मदु हाइगनो मदु खाइ फतबनी नखोइने ना मिसगाइड तौबदो मदु फते नखोइगी सरुक यावरिनी नखोइगी एदो कमिटी द चेलिबा मयाम कांग्रेस की ओइगेरा अमा प्रजा मयाम दो लोइनम थादरक मयाम एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी लोइनम ब्लॉक डिस्ट्रिक्ट मयाम की पैसा लोइ फंगलिंगा तंगदनी मोर देन ममांगी सहिदा 24-25 की फाइनेंशियल कनो बजट की दुदा 40 का 2 मैंडेज पोंग मतमदा अखोइ यामद्रबदा अखोइ 87-90 की मयाम लोइ टारगेट तो लोइ पैसा पिरिनी युम एवरी हाउस होल्ड जो कनो खुदिमक्ता अदुइ तारगदी होजि मरक सिदा मो तौनी तौरै खंपोटे डिले तौ लेखरगदी अखोइ मांगजब नत्रा अदुना एदो कमिटी न खंगदे अमन खंगदे हाइबगी वालिते एदो कमिटी न पाइबजु फंगद्रे नोइजु पाइ फंगद्रे नोइजु हरावरमनी अरो अखोइजु कनो तौरे हाइबदु अखोइजु गाइगिदोरिबनी एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी जे ममांगी मार्च थोखिबा दुदुगी मतुइना नोटिस थोखिबदो मनु डिजॉब तौरे हाइबदो अखोइ गाइगिदोनि तौद्रे बौदे अखोइ एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी ओइदोइने दुम सामाने ओके थैंक यू सो मच
ओजाना सुयाम फजना पनबिरे अखोइना कइगुम एनी थबा अमा तौगुम मतमदा अखोइगी पंचायत की राजसिगी बु ओइरतारसु कमिटी का एडोक कमला कलैरिपा अखोइगी ट्रांसपेरेंसी अमा सुंगै लेतबा असिना मरम ओइराकांदा अखोइगी प्रजासिंगदा अवाबसु अदुमक पि हेबि वाफम दुनि दुना डिलेट तौबा हेबु वहाइ मोजान पनबिकिबदो अखोइ इलेक्शन सिदा मुक लाक्चगे ओजा हौजिकसे अखोइगी मतम जाना सिगुम इलेक्शन सि मोइना पांगथोरक्तबदगी एडोप कमिटी अदुगा अखोइगी एडो बॉडी लेरे अदुगा एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी थोलक्तना मैम लेरे मरक्सदा थबक तौगु मतमदा पावर दुमक इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव ओइदमदना सिरसु पुलिस इन बंगमदबै नुंगाइतबो जा इमरानस मैम फोंगदो एजा अदुना सिगुम्बो सिंगसी गिदम अखोइना एवॉइड तौनबैदमक्ता मतम चाना टाइमली इलेक्शन सी इफेक्टिव ऑफ इलेक्शन सी लोकल गवर्नेंस मणिपुर लेहनब होनब मतमदा मसीसे करी करी कोइना सेमदोकपा दरकार ओइ करी सोल्यूशन पुरकपो दरकार खुदा मोइना कोइ पॉलिटिकल डायलॉग दरकार ओइगदरिब्रा कोइगी लीगल रिफॉर्म हम दरकार ओइदुरा सिक्योरिटी मा कोइ एनहांस तौब दरकार ओइदुरा स्वाइगी एरिया जोजाइदे करी मो थंबिनि योजा मसीदी कानून रा खोइदे ngran ge honorable high court लाउथोख्रबनि खोइदे यारगदि एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी से लौथोनब होनब एडो कमिटी थवाई हक्चांग आउदना कंट्रीब्यूशन तौदना हाना लेरमिबो मयाम सिदो पैसा मयाम खाइनदना दिल्ली चतना कोर्ट केस अदो तौ मयाम तौबि यारगदि अखोइदि एडो कमिटी दा अखोइ हाइजनिंगमना मयाम की फन मांगबदुदि मणिपुर की ओइना लाखो फनदुदि मांगरसु दुम यारेन खलमगनि अखोइदि यारगदि अदुमजु गवर्नर दर कनो वानोमबिरगा हायेंग सिदि इलेक्शन नोटिस उम थोनबियो नइदि एडो कमिटी की बोइदि आइदि अपील बु तौनिंगिमनि नइदि अथु मतम थोनबैदो हाइदि इलेक्शन तो होलजे गायबदो आर मोइना बु तौबु तौहनिगिनि मोइना अदुमजु वानोमबियो आइदि मोइदि थिरु वागु वानोमिगिनि सिगनगदि हाइदि प्रजा मयाम की मांगदबुदु मोइदि खंद्रेबको अदो तौरिबो पोट मयाम जिंदो लोइनमक मोइजु मोइगी कनोमदे लेरमगनि मोइ खलौदे है सावै वानी अदो मयामना खलौदे सावबदुदा अखोइजु कइम काइदे अखोइ कइम सावब लेते नरेगा दा फोकस तौरगा होय एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी ओइबसु नते 15 फाइनेंस दा कनोदा फोकस तौरगा होय एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी ओइदे अदुगा तौबदबु फत्ते हरिबा नखोइना मयामना अखोइ एडो कमिटी मयाम जिंगना हानगी चीफ मिनिस्टर पल्लगा ngangaga अखोइजी मचुम चाबा अदुने दानगा ममांगी कनोदगा इम्पैक्ट टीवी द यावगिबदो अदुम खितंग नुंगाइतबगे अदुम बदु लेबिदु दुगवानी अदुना मचुम चागेरा चारोइगेरा हानगी फॉर्मर चीफ मिनिस्टर फत्ते फयेन हारिदो गवर्नमेंट दुना अखोइजी तौदबा यादे हाइना लोकल बॉडी मपांग कलंदबा यादे हाइना खल्लगा अखोइ एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी हापमिदो हापकपसिना मरम ओरकांदनी ngasi yokon discussion da phamaga khoina naina jaraga sumaina mayam da sumaina pirami sumaina paisa la alami sumai tori ja administrative committee do semdragadi laksu law paisa ju phangoi aduna maram orakan da akhoi gi BJP gi haibelite congress gi belite congress na pale cha mane aman pale mayam da paisa phangan baduni adubo edo committee na sumai toraga marakta loisalakpa sumaina toraga akhoi gi adune dan haibu ju kaisu ka belite adu moina ju yaragadi edo committee na ju अमकसु अपील चपियो क्राइदनो म गवर्नर जकेरा कमाय तोगे न याम थुन इलेक्शन तोबियो न हाइबियो इलेक्शन दि पाक तोबो वादी लेते नोइने तौनिगे तोबुसु हारुको आरो खोइने तोगे हाइंग तोगेसु याग दुम नते बसि अदो अम सबसाबिम लाखिने दु तौनिगे मायाम नोइने तौनिगे इलेक्शन नोइना तौनिगे पोतो खोजु तौनिगे अदुगा मांग दोइबो पैसा दुदि अखोइ खुंगंगिनि अखोइ कनो भोट लेपनिंगबगी अदुगा अखोइ लेकाय खुंगंदो चौखलोइ दुदनि अदुना चौखलना नबगी होनबदा मयामना जु मणिपुर की प्रजा मयामना लरिबा अखोइ एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी ना अदुबोक तौबिरमे हाबदुदि मसा मसा गे दुम हायेंग हंचितगे दुम कारिगुंबा एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी से माइना डिजॉल्व तौरे हाबा मतमता मखोइदा हराव लंबा ओइदि नुमित कुंथ्रानि सुबो लोइग्रे हरिबा नुमित इफुनि फंगंदैनि अखोइ चाकौबगी ममांगदा अखोइ नुमित 40 टारगेट तौरीनी और फाइनेंशियल मार्केट अखोइ 64 मेंटे सकिदैनी हेलगदी अखोइ फाइनेंशियल मार्केट अखोइ 80 90 टारगेट तौदैनी हाइबगी अमा अखोइना मयाम कमिटमेंट पिरमदो अदु खितंग नुंगाइतबगे वाने अदुगा सिदा इलेक्शन नाइजिदी दुम थेंगनबदा कनो तौगदौनी अदुगा अखोइगी मरक्तजु मखोइगी मी मयाम अदुम ओइबदुम यावरी डबल स्टैंड तौबजुम यावरी दुम हुजिक से उजानी मत अडोप्टस यावबा एमएसयू कमिटी यावबदुम यावबजुम लई हाइदि करिगिनो फम साउन पुबजु दुम लई अध्यक्षगु ओइदुम यावब लई अदु कम सिदी बीजेपी की हाबा लैते कांग्रेस की हाबा लैते बको सिदी मणिपुर फुमबगी ने बसिदी अदुना अखोइदी मयाम द कानाबु फंगनबदो अदु वाने अदुना एडो कमिटी ना तौरिबो पोतो अखोइजु यारे वेलकम तौरे थेंगानब तारे नोय अखोइ इलेक्शन थेंगनाब तारे नोय पंचायत थेंगनबदो कनाना काबनो मोय काबरा येंगना तारे अदुगा तौबदुबु मरक्ता तेलबो मतमदुदा अखोइना तौरमिबो मयामदुदी खुदिमकना एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी खलमिदुदी ममांगदा लेरम गवर्नमेंटदुना अखोइजी एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी सेमबनिना कमिटीदुना पिरम एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटीना पिरम वेलफेयर मयामदुदी मदुदी
इसा इसा के एडो कमिटी की पंचायत लेरिबा प्रजा मैम जिंगदो मदुनदी कावरमोय अदुगा एडो कमिटी दुना हुजी अखोई लौथोखरे अदुने दाने हाइरो मतुंदे पैसा फंगतबो मतुंददी प्रजा मैम जिंगना एडो कमिटी ताइनबीगदमनी को मसिमदी निजंबियो ओके ओजा थैंक यू सो मच अदुगा अखोई एडमिनिस्ट्रेटिव कमिटी ना तौजरम प्लान हाइबा तारे कोई सिगी दमकता प्रजा की वेलफेयर दमकता कोई रूरल एरिया सिंग द लेबा अखोई की अदुगुंबा ग्रीवांशियस न पिक थनबा हाइबा तारे अदु मफम सिंगुदा तौजरम प्लान के का मैम सु लेदी हाइबा तारे अदुगा मसिदा अखोई की याम नुंगाइतबसी अखोई की पैनलिस्ट सिंग नसु फोंगदोकपिबदा तबा अमा कोइन डेवलपमेंटल वर्क अमा लखोतपदा मे बी रूरल ओइगेरा अखोई की अर्बन ओइगेरा सिदा ट्रांसपेरेंसी लेतबा अमसुंग अखोई की कनोदा तोंगानबा अखोई की ओइबा इसागी ऑन बेनिफिट चटखिबा मयाम अमा लेबा अदुगा यौगदबा अखोई की प्रजा सिंग धाक्थेंगना यौहनदबा स्वाइगी मतंगिदा यामना थिंदबगी पोट अमा का कोइन तोइने हेक हेक उबसे उजबसे मसिमसो कोइन याम लाइबक थिनिंगा बा नुंगाइता पोट अमा दिंगा सिमक्सु दुम कोइ मणिपुर मसिगी पोसी मयेक सिंग दुम उबगी खुदम मयाम से दुम मक्सु दुम थोगलक पसिनी अदुगा आई ओजा